Сколько песен он исполнил за свою жизнь, Валид Дагаев уже и не помнит, но точно знает, что их количество исчисляется сотнями. Творчеству он посвятил практически всю сознательную жизнь, более 60 лет. И даже сегодня, в свои 75, он готов радовать своих поклонников. И Дела реза хуьлда-кх вай къоман, со хӀокху хене хьаваца лара а лоруш, лерам а беш, иштта сан сий деш, даиман сан дог-ойла иракара а хӀоттош леларна. На юбилей народного артиста пришли родные, друзья, коллеги и просто ценители его творчества. Ваид Абдурашидов из села Кошкильды с Дагаевым дружит больше полувека. Говорит, что каждую композицию он слышал до того, как автор выносил её на суд широкой публики. По ходатайству лучшего друга одна из улиц в его родовом селе названа в честь народного любимца. Хошкалдехь ас цуьнан цӀарах урам цӀе а тиллина, Дагаев Валидан Хошкалдехь. Сайн доттагӀа волу дела, со юьртда цӀе йолуш вара цхьана хенахь. Иштта мел ван дукха тахана Дала мукъалахь, хӀинца а ду. Цуьнан илли дерриге а хета суна хаза. Делахь хета. Цо мах хадабайта, хӀара ала мегар ду аьлла а байта, тхо долчу бахьа мегар ду аьлла, муьлххачу воккхачун воккха ву, жимачун жима, илли дерриге а цо волуш аьлла ду-кх цо. Заслуги Дагаева перед Родиной не нуждаются в доказательствах, подчеркнул глава Чечни, прибывший поздравить юбиляра. По словам Рамзана Кадырова, артист сам доказал, что тот, кто хочет быть полезным обществу, никогда не ограничен в возможностях. Валица вайн къоман диканаш дар догӀана, церан чаккхе яц, цуьнан барам, бустам бац догӀана. ТӀаккха цо даимана дикачу агӀор, ша дуьнен чу йоккхучу хенах догӀана, шена бала а ца беш, вайн къоман догӀана, шех даккхийде йиш йолуш догӀана, ирсе зама яьккхина-кх догӀана, Валица, цундела Далла алхьамдулиллахӀ аьлла, Далла хастам бича, Дала ша эзарнаш ша диканах сов воккхуш ву боху. Сан бӀаьрса дац, со могуш вац, со кхаба веза аша бохуш доцуш, дуьнен чохь нохчийн къоман догӀана культура йовза а йовзуьйтуш, илли догӀана мохь тоьхна дӀа а олуш, муьлххачу метта дӀавахча, муьлххачу къоме бийца мотт карош догӀана, хьавеана догӀана Валид догӀана, цундела догӀана, Валид вай массарна веза а веза. Валид вай массарна эша а оьшу. Валид догӀана вай дӀадахана чкъор ду-кх вай догӀана. ДӀадахана цхьана дакъанах хазна ю-кх вай нисана Валид догӀана. ТӀаккха уьш догӀана, вай Султан Магомадов, тӀаккха Мухьаммад Эсамбаев, тӀаккха вай догӀана СаӀид Димаев, Шахбулатов, вай массарна беза а безаш, тӀаккха эша а оьшуш. Уггаре халчу хенахь, тӀаккха пондар, хелхар, илли, забар вай къоман юкъахь латтийна, и йовзуьйтуш лелла догӀана, вай къоман цхьа ирсе догӀана хаза дакъа ду и. Иза декъий йисина хазна ю-кх Валид догӀана, хӀара дукха ван войла. Дала могуш волуш, тӀаккха вай къоман хӀинца санна чул кхин сов веза а везаш догӀана, хӀокхунна могушалла латтавойла. ХӀунда аьлча догӀана хӀара санна болуш болу нах вайна юкъахь мел хуьлу, вай къам дехар ду, тӀаккха догӀана вай къоман юкъара догӀана, къонахой, яхь йолу нах дӀаболу вай къам догӀана. Могуш доцуш хила, сакхт хила догӀана, заьӀап хила дӀадер ду Дала догӀана, цунах лардойла вай догӀана. Валид, тхуна бакъала а бакъ долуш дукха веза, тӀаккха догӀана, хьо везар догӀана, иза догӀана. Доккха ма дац, амма хьо везийтина догӀана, хьо дуьнен чу йоккхуш йолу хан догӀана. ТӀаккха тхуна массара даггара хьо декъала вала. Тхан дедас Дала декъала войла, и вац хьо вагӀа догӀана. Цо алара, дог-ойла 15 яьлла виш яьлла, 50 догӀана. 6 шо кхаьччи, 8 шо кхаьччи, дог-ойла муха ваьлча аьлча догӀана, 15 ваьлча, жима стаг санна виш дог-ойла алара. ТӀаьхьа талха тӀаьхьа ца йогӀу, дегӀ тӀаьхьа ца догӀу догӀана. Цундела дог-ойла къанлуш яц догӀана, Дала догӀана, хьан дог-ойла санна догӀана, могушалла латтавойла хьуна Дала, мала оха Деле дуьхьал ду хьуна Дала, ирс долуш хир дойла Дала. Со хьавале догӀана, со тхайн нана волчу ванера, хьо йогӀий Валиди Дагаев догӀана концерте. Ша йогӀур аьлла Ӏаш яра ша догӀана, тӀаккха ладогӀа лаьаш яра ша догӀана, тахана ваьхьачул догӀана, могушалла дика йоцуш яра догӀана, шегара совгӀат дӀало аьлла, хьо декъала ве аьлла догӀана, Аймани догӀана, Нисима, иза миссе кхочуш яра аса догӀана. Народный и заслуженный артист России, народный артист Чечни, кавалер ордена Кадырова, почётный гражданин республики. И даже это не все его звания. Наград и вовсе не счесть. Жизнь, посвящённая народному творчеству, через которое он воспевал красоту вайнахской культуры, величие природы, любви к матери и земле отцов. ХӀей, кӀентий, дай сийлахь некъ вай тахана бо, къонахий дош вай Ӏалашдо, дай сийлахь некъ, къонахий дош кӀенташна вай дуьтур ма ду. Со жима бер долуш дуьйна, суна хезна иллеш, сан дагна дукха деза иллеш ду Валида олуш. Массарна дукха а веза, Дала декъала войла, цуьнан корматалла и дуьйцучохь дац, цуьнан примераш тӀехь хьабохуш дуккха а вайн илланчаш бу. ТӀаккха суна хьахетарехь, ас тӀе вайн лозунг тӀе яздина вай, илли эла ву-кх, и ца хуьлийла а дац. Поддержать и поздравить юбиляра и старшего наставника пришли и звёзды чеченской эстрады. Каждый выход зрители встречали бурными аплодисментами. А братья Исмаиловы исполнили одну из самых популярных композиций Валида Дагаева, которую зал слушал стоя. Ясмина Гацаева, Хаважи Мунаев, Дени Хавхаров при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.